Ok, qhov no na, hnub no zoo caij zoo nyoog, lub sij hawm los kuj raug thiab. Yuav thov los tham ob peb lo lus nqua txog peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob qab ntuj khwb, nyob thoob lub ntiaj teb. Qhov xov xwm los yog cov lus kuv yuav hais no, yog vim nws yuav cuam tshuam kuv cov post kuv muab tso rau I am Hmoob na, los yog rau kuv qhov timeline thiab. Kuv nqua kom peb sawv daws sib hlub, kom peb sawv daws sib pab, kom peb cov noj cov ua, cov thawj coj, lawv sawv peb cev nres peb duab. Peb yog laj mej pej xeem peb ua tsis tau, txawm peb ua los yeej ua tau, tab sis yog peb nqua, laj mej pej xeem tsis muaj tus tshwm. Peb cov coj noj coj ua rau ntawm peb haiv neeg Hmoob na, nej nqua ib suab yuav tuaj puv tshav, nej nqua ib suab yuav tuaj puv tiaj na. Tus me nyuam yaus li kuv no, kuv nqua ib suab yog tshwm, tsuas yog tshwm kuv cov phooj cov ywg, cov neeg nyob ntawm kuv xub ntiag xwb, nws tsis muaj laij dab tsi, lub zog tsis loj na. Yog peb cov laj mej pej xeem, peb tsis nti, peb tsis nroo, ces nej cov thawj coj nej tsaug zog, nej tsis sawv, nej tsis hnov, nej tsis pom, nej tsis paub. Tab sis yog thaum peb cov laj mej pej xeem, peb nti lawm, peb tsa peb lub suab, nqua hu peb cov Hmoob, nqua hu nej cov thawj coj ntawm peb tsev neeg Hmoob. Yog thaum peb sawv daws nroo ntau tus, nej tsis ua los yuav tsis zoo. Tus muaj siab hlub peb cov Hmoob, yog thaum peb nroo nej hnov, nej yuav sawv peb cev nres peb duab, nej yuav sawv peb, nej yuav tiv thaiv peb, nej yuav pab peb na. Tab sis yog cov tsis hlub Hmoob es tsuas yog Hmoob cov thawj coj xwb, peb tseem nroo npaum li cas los nej cov pab thas, nej tsuas pom nej txoj kev haus dej haus cawv, haus npias, txog txhua lub party los nej yog cov loj, tsawg lub npias los yuav los chiv yuav poob rau nej na. Tab sis yog cov hlub peb tiag, cov hlub peb haiv neeg Hmoob, thaum peb nroo li no, nej tsis tos txog lub party nej yuav tau lub dej lub cawv los chiv. Thaum peb nroo li no na, thaum peb nroo txaus lawm, thiab coob leej ntau tus nroo lawm, nej yuav pom tau tias peb cov laj mej pej xeem, lawv xaiv tsa peb los yog cov thawj coj, yuav los yog cov sawv ntawm lawv lub xub ntiag, kev tiv thaiv, kev phem kev tsis zoo, lawv yog cov sawv. Thaum peb nroo txaus lawm, lawv yuav los thaiv peb lub xub ntiag. Peb tsuas yog nyob tom lawv nrab qaum, tsuas yog nyob tom lawv qub qab. Yog lawv ua ces peb ua xwb. Peb yeej xav ua tab sis tus thawj coj tsis ua ces peb ua mus los tsis muaj zog, tsis muaj ceem, ua mus los tsis yeej na. Ua neeg nyob, cov pej xeem tseem muaj zog npaum li cas los yog tsis muaj ib tug coj yuav los nres yuav los sawv peb cev, ces peb ua mus tsis tau na. Lub npias no kuv hais rau nej hais tias ib ob hnub tom ntej no los yog ib as thiv tom ntej no, kuv yuav tawm ib qho video rau nej sawv daws, seb nej puas thim xav, seb nej puas paub, thiab nej puas hlub txog peb cov Hmoob na. Tsam no qaug dej qaug cawv lawm tab sis peb cov Hmoob yeej ib txwm hais tias lus tob nyob qab phaj khob, lus tseeb nyob qab phaj yeeb. Hmo no haus dej haus cawv, tab sis kuv thiaj li yuav tham qhov tseeb rau nej txhua leej txhua tus. Yog tsis yog, tham lus ruam tham lus ntse los kav liam. Seb puas muaj cov yuav xav lus tob nyob rau qab phaj khob. Lus tseeb nyob rau qab phaj yeeb. Qhov no nquas rau nej los yog nquas rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, cov coj noj coj ua, cov coj peb Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no na. Kuv hais rau nej, kuv tau tso ob peb qho post rau kuv yog Hmoob los yog I am Hmoob na. Cov tawm tsam thiab cov thuam peb cov Hmoob yog cov coob tshaj plaws, tsis muaj, yog cov yuav hlub peb cov Hmoob hais lus txhawb siab txhawb zog rau peb cov Hmoob tsawg tshaj plaws. Cov coob yog cov hais tias yeej meem xa mus Nplog teb kom tas. Cov neeg phem, cov neeg tsis zoo, xa mus rau Nplog teb. Peb cov neeg zoo, peb cov neeg tsis tau ua kev txhaum, peb yeej tsis muaj kev txhawj dab tsi. Hais li nej hais, nej yog cov neeg txawj neeg ntse, tab sis nej yog cov neeg qhov muag dig, nej yog cov neeg lag ntseg. Peb cov neeg ruam, peb tsis lag ntseg, peb qhov muag tsis dig. Ok, nej twb pom lawv ua rau cov Muslim, lawv ua rau cov Mev, lawv ua rau cov Suav los yog cov Yiv Pooj. Zaum no lawv ua rau peb cov haiv neeg Hmoob. Nej tseem hais tias nej yog neeg zoo ces nej tsis khe txog, lawv tsuas xyuas cov neeg phem xwb. Tab sis qhov no yog qhov lawv wash nej lub brain na, lawv sib hlwb rau nej. Hmoob, nej puas nco 1975, peb cov thab ham Hmoob, cov tawm tsam Nyab Laj Nplog Liab, cov pab Amelikas yog leej twg? Peb cov pog cov yawg, pog koob yawg koob, peb niam peb txiv. Nej xav tias lawv tsawg xyoo? Lub sij hawm ntawd lawv kaum tawm xyoo xwb, lawv tuav phom khov kho na. Yog muab xav txog txoj cai Amelikas, txoj cai ntiaj teb, qhov no peb tseem yuav foob tau Amelikas hais tias Amelikas tseem tso cov neeg muaj kaum tawm xyoo mus ua tub rog tiv thaiv Amelikas. Yog peb foob tiag tiag, yog peb tshawb txoj cai tiag tiag, Amelikas tseem yuav swb rau peb, tseem yuav poob nyiaj rau peb na. Qhov no tsis muaj ib lub koom haum yuav sawv cev, tsis muaj ib lub koom haum muaj zog yuav los txog Amelikas. Yog muaj tus sawv cev, lub koom haum muaj zog ces yuav txog tau Amelikas, lawv tseem yuav poob nyiaj poob txiaj rau peb na. Rau qhov tias lawv yeej paub tias teb chaws ntiaj teb no na, cov neeg kaum tawm xyoo xwb koj siv lawv, me nyuam yaus xwb koj siv tsis tau. Tab sis tham ntau tham mus tham los, kuv yuav pib kuv qhov lus tiag tiag rau nej peb ib tsoom Hmoob na. Cov txawj cov ntse, cov ruam cov tsis ruam, kuv tau post ob peb lo lus rau Hmoob page los yog kuv yog Hmoob. Cov thuam yog cov coob tshaj plaws. Tab sis kuv thov hais rau nej, qhov no peb tsis yog yuav tiv thaiv cov neeg ua kev phem, kev tsis zoo, cov neeg liam na. Qhov peb xav, kuv xav kom peb sawv daws tawm suab thiab tiv thaiv no yog tiv thaiv peb haiv neeg Hmoob. Nej yuav tsum xav txog lub sij hawm January 7, thaum cov dub tua ib tug Mes Kas dawb na, Mes Kas ntes lawv tsis raug kev raug cai. Tab sis lawv cov thawj coj dub, lawv tiv thaiv tag nrho lawv cov me nyuam dub uas tua tus me nyuam Mes Kas ntawd. Lawv tsis tiv thaiv hais tias lawv tus neeg dub tua Mes Kas na. Lawv tiv thaiv hais tias txoj kev txoj cai Mes Kas ntes cov me nyuam dub ntawd, ntes tsis yog kev yog cai lawm. Lawv tiv thaiv qhov no xwb na. Es zaum no na, Kuv nquag hais tias kom peb cov thawj coj tiv thaiv peb cov Hmoob, tsis yog tiv thaiv cov neeg ua kev phem kev tsis zoo kev qias kev txhaum. Tab sis qhov no yog thawj kauj ruam, lawv yuav xyuas peb. Thaum pib lawv hais tias lawv yuav xyuas cov neeg tsis zoo cov neeg phem xwb, cov neeg zoo tsis muaj kev txhaum, lawv tsis xyuas. Tab sis ua cas nej tsis pom lawv cov me? Kuv tsis yog hais cov neeg illegal na, lawv cov me muaj npav ntsuab yam li peb na. Ua cas Meskas xav nrhiav txoj kev yuav muab lawv xa mus rau Mev teb? Txawm yog cov neeg ua thab ham rau Mev los lawv xam maj muab xa rau Mev teb vim txoj kev txhaum. Es nej xav tias nej cov citizen mas nej dim lawm na, tab sis cov tsis yog citizen, txoj coj ncaj ncees npaum li cas los yog ua ib qho kev txhaum ces yuav mag xa. Peb ua neeg nyob txoj kev sib ntaus, txoj kev sib ntaus na, yus kuj tsis paub lub sij hawm twg yuav muaj teeb meem yuav tau tiv thaiv yus tus kheej, yuav tau ntaus. Tab sis lub sij hawm thaum koj tau tiv thaiv koj tus kheej, lawv cia tias koj sib ntaus, lawv cia li muab txim tso rau koj tias koj yog neeg sib ntaus, neeg txhaum cai. Koj tsis tau ua yeeb ua tshuaj, koj tsis tau ua laib, koj tsis tau ua kev phem, koj tsis tau ua kev qias, koj tsis tau ntaus neeg li na. Tab sis koj sib ntaus lawm xwb ces qhov no lawv muab tso rau tias felony lawm, koj raug xa. Es nej xav hais tias nej na, nej hais tias yus yog neeg ncaj neeg ncees, yus tsis ua kev phem kev txhaum dab tsi ces yus tsis mag xa. Tab sis qhov no na, ib tug neeg tseem yog citizen xam xab Amelikas tsis yog los koj thiab kuv yeej muaj lub sij hawm kub, yeej muaj lub sij hawm ua kev chim. Thaum tshwm sim ces tshwm sim, thaum cig ces cig lawm xwb. Thaum lub siab kub nws cia li cig li ntawd lawm, lawv cia li muab kev txhaum, lawv cia li muab koj xa. Nej tsis yog, nej pheej hais tias lawv tsuas xa cov neeg ua yeeb ua tshuaj, ua neeg liam neeg tua neeg, kev phem kev tsis zoo xwb, tab sis nej tsis pom na. Nej yeej pom, tab sis nej hais tias nej yog neeg zoo, nej yog neeg xam xaj es nej tsis txhawj. Tab sis peb cov neeg nyob teb chaws Amelikas no peb yeej pom me na. Cov neeg phem, cov neeg illegal peb tsis hais, tab sis cov neeg muaj xam xaj, tsis muaj xam xaj sis muaj green card yam li peb no, lawv raug xa mus teb chaws Mev yam li lawv tsis tau taub li. Es ua li cas thaum peb Hmoob tau txoj kev tsaus ntuj, peb thiaj li tsis koom tes, peb thiaj li tsis tuav tes los ua ib pab ib pawg tawm tsam tus yeeb ncuab? Yog hais txog qhov no, muab tham txog qhov thaum lawv xyuas cov Mev, peb tsis nrog Mev de thab npuas, peb tsis nrog Mev tawm tsam, yeej vim tsis raug peb cov Hmoob. Thaum lawv xyuas cov dub, peb tsis nrog cov dub xyuas, rau qhov tias qhov no yog dub cov teeb meem, dub yog ib co neeg liam, ib co neeg qias neeg. Mes Kas xyuas dub, tsis yog peb Hmoob, peb tsis rau tes. Thaum lawv xyuas cov neeg Muslim, peb Hmoob hais tias tsis yog peb Hmoob, qhov no yog Muslim teeb meem xwb, peb tsis rau tes. Qhov no, tham txog qhov no kuv muab piv ib txoj lus txog ntawm peb haiv neeg Hmoob. Thaum qhov no mas kuv tsuas muab piv txwv xwb na, rau qhov tias kuv yog Hmoob Lauj, kuv los yog Hmoob Xyooj thiab Hmoob Lauj thiab, kuv tsuas muab piv txwv xwb. Hmoob Lauj Hmoob Xyooj los hnov los txhob tu siab, txhob chim, txhob muab xav dab tsi. Peb haiv neeg Hmoob muaj 18 lub xeem. Yog thaum peb tsev Hmoob Lauj muaj kev cob nyaum txog nrog tsev Hmoob Xyooj, muab piv tias kuv nyob lub zos Pas Dej Ntsuab, Hmoob Xyooj thiab Hmoob Lauj Pas Dej Ntsuab tsis sib haum, ua tshoob ua kos, kev ploj kev tuag ib siab ob qig, muaj teeb meem tas li. Lwm xeem, 16 xeem, lawv hais tias qhov no yog Hmoob Lauj thiab Hmoob Xyooj teeb meem xwb, tsis kiaj txog peb. Lawv hais li cas lawm yuav li ntawd, peb txhob mus rau tes nrog. Yog peb rau tes nrog yuav kis rau peb. Teeb meem yog lawv, lawv tsis sib haum los lawv, lawv sib hlub los yog lawv. Tab sis nej cov Hmoob Xyooj nyob lwm lub zos, peb cov Hmoob Lauj nyob lwm lub zos, tuaj txog rau hauv lub zos pas dej ntsuab, Hmoob Xyooj tuaj ntsib peb cov Hmoob Lauj, peb hais tias koj yog xeem dab tsi? Kuv yog xeem Hmoob Xyooj. Koj twb tsis txheeb tsis ze cov Hmoob Xyooj nyob Green Bay los nyob pas dej ntsuab, ces peb cia li ntxub koj rau qhov tias koj yog Hmoob Xyooj lawm, rau qhov tias peb muaj kev cov nyom, kev ntsim siab, kev tu siab rau nej lawm. Ho yog peb ib tug Hmoob Lauj nyob puag California tuaj txog pas dej ntsuab, nej tsev Hmoob Xyooj pom kiag nej nug tias koj yog xeem dab tsi? Ua, kuv yog xeem Lauj na. Xeem Lauj kiag xwb twb txhaum nej lawm. Nej twb tsis nug hais tias puas txheeb puas ze peb tsev xeem Lauj nyob rau hauv pas dej ntsuab. Nej tsis nug li. Qhov no kiag, qhov no nws cuam tshuam kiag qhov hais tias thaum lawv xyuas Meskas, xyuas Mev, xyuas Dub, xyuas Muslim, tsis yog peb teeb meem peb tsis xyuas. Muab piv kiag los cuam tshuam kiag rau peb cov Hmoob 18 xeem. Ua, peb 16 xeem yog Hmoob Lauj thiab Hmoob Xyooj sib xyuas xwb ces peb tsis kov. Qhov ntawd yog lawv teeb meem. Ok, qhov no yog peb txoj kev xav, xav tsis yog lawm. Tsim nyog tiag, peb yog ib haiv neeg me, minority. Thaum lawv xyuas Mev, lawv xyuas minority, lawv yog peb ntsia tias txoj kev txoj cai tsis yog lawm. Thaum Mev dwb thab npuas, peb pab nrog Mev dwb thab npuas. Yes, yog lawm. Thaum lawv xyuas Dub, peb pab nrog Dub dwb thab npuas. Yes. Thaum lawv xyuas Muslim, peb pab nrog Muslim dwb thab npuas. Yes. Tab sis thaum lawv xyuas Mev, xyuas Dub, xyuas Muslim, peb yeej paub tias ua tsis yog lawm, tab sis peb tsis raug peb tsev neeg, peb tsis mus xyuas. Ok, peb cov Hmoob na, peb hais tias peb sib hlub heev na, tab sis thaum raug kiag tsev Hmoob Xyooj, peb hais tias ua, raug tsev Hmoob Xyooj xwb tsis yog peb teeb meem, peb tsis nqis, peb tsis nqis tes, peb tsis pab, peb tsis nti, peb muaj khaub khuam, kev noj kev haus kev khwv, tseem tshuav kuv tsev neeg. Ok, yes. Thaum txog haiv neeg txog haiv neeg, thaum txog Mev, thaum txog Dub, thaum txog Muslim, thaum txog Iraqi, Hinduism, yes, qhov no yog lawv teeb meem, tsis yog peb tsev neeg. Ok, tab sis thaum raug kiag hais tias Hmoob no na, koj yog Hmoob Xyooj, Hmoob Vaj, Hmoob 18 xeem, thaum hais tias raug kiag peb haiv neeg Hmoob lawm, qhov no raug kiag peb family lawm no, tsis yog raug tus sab nraud lawm. Es yeej vim li cas peb Hmoob na, kuv tso kuv cov post na, cov thuam peb Hmoob, cov yuav kom xa peb Hmoob mus, yog cov ntau tshaj plaws thiab cov heev tshaj plaws. Nej yog cov ntse los yog nej yog cov ruam? Qhov no kuv tsis txiav lub txim rau nej. Kuv tsuas qhia rau nej hais tias qhov kev pib, ces lawv pib lawv tho txoj hauv kev na. Nej xav tias nej yog cov dim, nej yog cov tom qab, lawv tho txoj hauv kev ces cov pem hauv ntej ces yuav yog cov maj. Nej yog cov tom qab ces tsis raug nej. Tab sis tsis yog li ntawd na. Nej ib co tias cas peb pheej yuav hem peb cov Hmoob ua luaj. Cov lus no tsis muaj tseeb. Qhov no tseem yog kev tham xwb na. Tab sis txoj kev tham na, muab piv hais tias thaum lawv foob koj, lawv coj koj mus rau lub court, lawv yuav hais koj, koj tsis tiv thaiv koj li. Lawv iab liam koj, koj tsis tiv thaiv koj tus kheej. Txog txij thaum lawv txiav txim siab tias koj yog tus swb, koj yog tus guilty. Thaum koj swb koj guilty lawm, koj mam rov qab appeal. Koj appeal tsis yeej lawm na. Thaum lawv yuav muab koj pais foob xwb rau tom court xwb, thaum ntawd koj yuav tsum nrhiav laj lim tswv yim, kev txawj kev ntse, koj yuav tsum nrhiav pov thawj, nrhiav pov thawj los tiv thaiv koj na. Tam sim no nws tseem yog lus tham, nws tsis tau muaj tseeb, txoj cai nws tsis tau dhau, es peb thiaj li yuav tsum tau tiv thaiv peb, peb thiaj li yuav tsum tau tawm tsam. Ok, peb thiaj li yuav tsum tau tawm tsam tam sim no. Ua ntej txoj cai nws yuav dhau mus ua txoj cai. Yog peb tawm suab, lawv cov tawv dawb los twb nrog peb tawm suab lawm. Yog thaum peb sawv daws tawm suab, peb ua ib pab ib pawg, tej zaum lawv kuj tsis muab txoj cai no ua kom dhau, tej zaum lawv kuj nres los kuj tsis paub. Tej zaum txawm peb tawm suab npaum li cas los lawv yeej yuav ua lawv txoj cai no mus no los peb yeej pab tsis tau. Tab sis tu siab tshaj plaws hais tias peb cov Hmoob tseem yuav muaj cov thuam thiab tawm tsam peb. Nej nrog xav, nej xav tias vwm dej vwm cawv los nej xav, nej xav tias peb yog ib haiv neeg Hmoob, koj muaj koj xeem kuv muaj kuv xeem. Thaum tsis raug Hmoob ces tsis raug peb tsev neeg na. Tsis raug Hmoob tsis raug peb tsev neeg muab piv hais tias kuv yog Hmoob Lauj. Thaum tsis raug tsev Hmoob Lauj, raug tsev Hmoob Vaj, Hmoob Xyooj, Hmoob dab tsi, kuv tsis khe. Raug tsev Hmoob Lauj kuv mas xyuas. Tab sis yog muab xav qhov dav dav, thaum raug tsev neeg Hmoob lawm, yog koj yog roj ntsha Hmoob ces yeej raug koj lawm. Koj tsis yog roj ntsha Mev, koj tsis yog roj ntsha Dub, koj tsis yog roj ntsha Muslim. Qhia rau nej sawv daws tias lub as thiv no los yog lub as thiv tom ntej no, kuv yuav tawm ib qho video yuav qhia qhov philosophy txog peb cov txoj kev ua neej, tsis yog kev ua neej tab sis yog txoj kev koom siab rau ntawm peb sawv daws na. Tham tom ntej tom qab, tham tsawg lo los tham lo qub xwb. Lus tseeb nyob qab phaj yeeb, lus tseeb nyob rau qab phaj yeeb, lus tob nyob rau qab phaj khob. Tham me me no rau nej, tham me me los yeej ntev lawm. Tab sis kaj ntug tag kis, yog kuv muaj sij hawm kuv tseem yuav tawm ib qho video los yog tag kis tsis khoom, lub week tom ntej no kuv yuav tsum tawm ib qho video. Qhov video no yuav tsis yog thuam leej twg na. Qhov video no kuv yuav tawm thov caw peb cov Hmoob, nej saib kom zoo zoo na. Tsim nyog peb koom tes los tsim nyog peb rov qab sib tua, xws li xyoo 1975 los yog xws li Fab Kis txoj kev rog tuaj ua rau teb chaws Nplog, es peb ib co Hmoob pais nrog Fab Kis rov qab tua peb cov Hmoob los yog peb ib co Hmoob rov qab mus nrog Nyab Laj tua peb cov Hmoob na. Qhov philosophy los yog qhov video kuv yuav tawm tom ntej no, nws kuj yuav cuam tshuam me ntsis nrog rau cov nam Suav los yog Suav qhov philosophy. Tab sis lawv qhov philosophy los yog lawv cov lus cob qhia, kuv kuj pom lawv cov video cov movie no ntau lawm, tab sis tshuav ib qho nws tsis tau muaj es kuv yuav txhab ib qho ntxiv. Tom ntej tom qab zam lub txim, kuv chim heev. Lus tob nyob qab paj khob, hmo no kuv hais tsis tau lus tob yeej vim dej dim cawv. Tab sis kuv yuav qhia ib qho ntsiab lus, kuv qhov video yuav tawm sai sai tom ntej no na. Lus tob yuav nyob rau qab phaj khob na. Hmo no tom ntej tom qab zam txim. Lus tseeb nyob qab phaj yeeb, peb cov Hmoob siv cov lus no. Kaj ntug tag kis los yog ib vij tom ntej no, kuv yuav tawm ib qho video ntxiv. Tus txawj xav ces txawm koj yog doctor, lawyer, yog pab thas, ces koj lub kua muag yuav poob. Tus tsis txawj xav, xyov yog tus ntse los xyov yog tus ruam, ces koj saib tas ces koj tseem yuav hais tias ruam ua luaj li. Li cas los kav liam, kuv tawm suab lawm, koj tseem yuav cem yuav tha lais kuv npaum li cas los koj yeej meem tha lais. Yog kuv tsis pub koj tha lais, kuv tsis pub koj cem ces kuv yeej tsis tawm suab, kuv yeej tsis tso qhov video no rau nej. Peb ua neeg nyob, koj txoj kev xav txawv kuv txoj kev xav. Koj hais li cas los koj hais koj, kuv hais li cas los kuv hais kuv. Tab sis kuv yuav muab xaus, kuv muab xaus rau qhov no. Thaum twg kuv qhov video tawm, kuv mam rov qab tham ntxiv. Rau qhov tias tsam no kuv tau dej tau cawv thiab ces tham tsis los los yuav poob lo qub xwb. Lo lus xaus, kuv thov muab faj rau peb cov Hmoob mas, nej puas nco peb pog peb yawg, pog koob yawg koob, peb niam peb txiv, 10 tawm xyoo xwb, lawv muab ntxias mus ua thab ham, mus tiv thaiv lawv, mus muab lawv cov neeg poob nyob hoom. Lawv ntxeev siab rau peb, lawv cia li thim khiav rov qab rau teb chaws Amelikas tas lawm. Thaum peb raug Nyab Laj thiab Nplog liab caum tua, thaum no lawv thiaj li mam li rov qab rub peb. Thaum thawj zaug lawv ntxeev siab rau peb, lawv cia li khiav tus yees. Lawv ntxeev siab thawj zaug zaum no. Ua ntej ntawd, tom qab ntawd xyov lawv ntxeev siab puas tsawg zaus, tab sis zaum no lawv rov qab ntxeev siab ib zaug lawm. Lawv yuav rov qab muab peb tso pov tseg, lawv yuav rov qab muab peb xa rau Nplog liab. Thaum peb mus txog Nplog liab thiab Nyab Laj lawm, peb kuj tsis paub, peb tsis pom lub neej pem suab, peb tsis yog Saub, peb tsis yog Tswv Ntuj Yawm Saub, lub neej pem suab peb yuav tsis pom. Thaum lawv muab peb xa txog tid lawm, tus neeg Nplog tej zaum lawv yuav zam, tab sis peb tus neeg Hmoob ces tej zaum lawv yuav tshim peb, los yog lawv yuav saib peb yam li cov caub fab pom ces tua lawm xwb, lawv yuav coj peb mus ntxias mus tua. Ua peb Hmoob, nej hais tias xa cov neeg phem cov neeg liam mus kom tas, yeej yog cov neeg phem cov neeg liam. Koj ua txhaum ces koj yuav tau ris koj lub txim txhaum. Tab sis qhov no nws tsis yog ua rau cov neeg txhaum xwb. Thaum raug lawv ua qhov no, lawv ua tag nrho rau peb haiv neeg Hmoob mas. Lo lus kawg ces tsuas yog li no xwb. Nej xav tias lawv ua rau cov neeg txhaum xwb, tab sis tsis yog na. Lawv ua rau peb haiv Hmoob txhua leej txhua tus. Yog peb tso qhov no dim, yav tom ntej no lawv yuav tsuj peb npaum li cas los peb kuj tsis paub. Kaj ntug tag kis, yog kuv npaj tau no ces kuv yuav ib qho video ntxiv. Yog kuv npaj tsis tau no los ib ob vij tom ntej no xwb kuv qhov video yuav tsum tawm, yuav tsum qhia rau peb cov Hmoob hais tias Suav cov movie Suav ua ntawd nws muaj li cas, tab sis tshuav ib qho Suav tsis tau ua. Es nej ib co kuj hais tias cas kuv twb tawm Suav tab sis cas kuv ho tsis yog tus sawv cev. Qhov no tseem yuav yog qhov tom ntej kuv yuav qhia rau nej sawv daws na. Hais li no rau nej xwb, xav li cas los kav liam ntawm nej, tab sis peb yog Hmoob sib hlub, raug ib tug Hmoob ces yog raug peb Hmoob txhua leej txhua tus, es tsis yog tias raug tsev xeem Vaj ces yog tsev xeem Vaj na. Thaum yog raug tsev xeem Me no ces peb hais tias yog tsev xeem Me. Thaum raug tsev xeem Muslim no ces peb hais tias yog tsev xeem Muslim. Thaum raug tsev dub no ces peb hais tias yog tsev dub na. Tab sis raug ib tug me nyuam Hmoob Vaj los peb, nws tsis yog Muslim, tsis yog dub, tsis yog Me, ntawd yog raug Hmoob lawm. Thov nej xav zoo zoo rau lo lus no na.